Tahukah kamu, kesepian bukan tentang nggak punya siapa-siapa, tapi tentang merasa sendiri meski sedang bersama banyak orang. Ada yang tertawa paling keras, tapi diam paling lama saat sendirian. Dalam psikologi, kesepian muncul ketika hati ingin didengar, tapi tak tahu harus bercerita ke siapa. Bukan karena kamu lemah. Seringkali kamu hanya terlalu kuat untuk mengeluh, dan jika malam terasa lebih berat dari biasanya, ingat satu hal, perasaanmu valid. Kamu gak sendirian.